Jangan asal pilih sekolah kopi. Bisa-bisa kamu menghabiskan banyak uang untuk uji coba resep kopi susu yang belum tentu terbukti enak dan dapat diterima di lidah konsumen. Apalagi kalau salah strategi promosi, belajar cuma buang-buang waktu aja. Tapi di sekolah kopi susu ini kamu bakal dikasih tahu resep yang terbukti diterima di lidah konsumen serta strategi jualan yang sudah kami pakai selama ini. Semua yang kami ajarkan sudah teruji keberhasilannya di Kopi Garot.